Arthur Rimbaud, les poètes de ses temps. Et la mer, fermant le livre du devoir, s'en allait satisfaite et très fière, sans voir dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence l'âme de son enfant livré aux répugnances. Tout le jour, il suait d'obéissance, très intelligent. Pourtant, des tics noirs, quelques traits semblaient prouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre des couloirs aux tentures moisies, en passant, il tirait la langue, les deux poings à l'aine et dans ses yeux fermés voyait des points. Une porte s'ouvrait sur le soir. À la lampe, on le voyait, là-haut, qui râlait sur la rampe, sous un golfe de jour pendant du toit. L'été surtout, vaincu, stupide, il était entêté à se refermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait là, tranquille et livrant ses narines. Quand l'avait des odeurs du jour, le jardinait derrière la maison, en hiver s'illuminait, gisant au pied d'un mur, enterré dans la marne, et pour des visions écrasant son œil d'âne, il écoutait grouiller les galeux espaliers. Pitié, ces enfants seuls étaient ces familiers qui, chétifs, front nu, œil déteignant sur la joue, cachant de maigres doigts jaunes et noirs de boue sous des habits puants la foire et tout vieillot, conversaient avec la douceur des idiots. Et si l'ayant surpris à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait. Les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement. C'était bon. Elle avait le bleu regard qui ment. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie, du grand désert où lui, la liberté, ravie, forêt, soleil, rive, savane, il cédait de journaux illustrés où, rouge, il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait l'œil brun, folle en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite brutale, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos en secouant ses tresses et qu'il était
était sous elle, il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon. Et, par elle, meurtri des poings et des talons, remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Il craignait les blafards dimanche de décembre, où, pommadé sur un guéridon d'acajou, il lisait une Bible à la tranche vert chou. Des rêves l'oppressaient chaque nuit dans l'alcôve. Il n'aimait pas Dieu, mais les hommes qu'au soir fauve, noir, en blouse, il voyait rentrer dans le faubourg, où les crieurs, en 3 roulements de tambour, font autour des édits rire et gronder les foules. Il rêvait la prairie amoureuse où les houles lumineuses, parfums s'impubescence d'or, font leur remuement calme et prennent leur essor. Et comme il savourait surtout les sombres choses, quand dans la chambre nue, aux persiennes closes, haute et bleue, âcrement prise d'humidité, il lisait son roman, sans cesse médité. Plein de lourds ciels ocre et de forêts noyées, de fleurs de chair au bois sidéral déployé, vertige, écroulement, déroute et pitié, tandis que se faisait la rumeur du quartier. En bas, seul et couché sur des pièces de toile, écru et pressentant violemment la voix